гьабизе русулаб бихьулгури. Нилъеца ният гьабуна хирияв ХӀабиб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул мигӀраж цӀализе ва гьесул тӀабигӀаталъул сипатал бицине, нилъер киназулго дуниялалъул ахираталъул умурал бигьалъизе, дуниялалъул ахираталъул балагь-къварилъи унтабаса нилъ киналго цӀунизе, дуниялалъул ахираталъул хӀажатал мурадал нилъ киналго тӀуразе, нафсул аммара шайтӀан гьалакизе, Аллагь разилъулеб гӀамалалъ квер бакъизе, хӀуснул хатимат хвалда гьоркьоб битӀун ккей нилъ киназего насиблъизе, нилъер хваразул хабалъе нурлъунги букӀине, унтаразе сахлъияб сабаблъунги букӀине, балагьал рикӀкӀалъизе, рахӀматал гӀагарлъизе, аварагасул шафагӀат щвеялде ккогелъун Аллагьасе гӀоло. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Гьанже гьитӀинал вацал, гӀишкъу нужер батани, нилъерго ХӀабибасул мигӀражалъул бицинин, мигӀражалъул хабарал цӀакъго гӀемералъидал, дагьаб къадар рехсезин баркаталъе букӀине. Рицун рагӀалде щолел асрарал гьечӀониги, АхӀмадида хаслъараб караматги бугелъул, лима кайфа жибго тун, къудраталде иман лъун, Аллагьасе рецц гьабун, гьалдалъун байбихьизин. БетӀергьанас халкъалъе хиралъаби рикьана, хас гьарун анбияал гьездаса тӀокӀ гьаруна. ТӀолалго русулазул мугӀжизатал рукӀана, мугӀжизатазул магӀдан ХӀабибуллагь лъугьана. Гьесул хиралъи тӀокӀлъи халкъалда загьирлъизе, Халикъас зобалазе якъзаталда вачана. Зобалги тун тӀадехун сидраталдеги щвана, сирияб гӀулумазул керенги жиндир цӀуна. Ражаб моцӀалъул 27-абилеб сордоялъ Аллагьас вахӀю гьабун Жибриласе абуна: «Гьидаяталъул байрахъ, гӀинаяталъул буракъ ва хилгӀатул къабули духъе лъунин бицана. Дир кӀодолъи дуда лъай, дие шукруги гьабе, дица дир нигӀмат лъунин гӀинтӀамиян малъана. 70 000 малаикал цадахъгун МухӀаммадихъ мун аян амруги жиндихъ щвана. Амру гьабун гьединго Микаил малаикасде: «Анзил магӀа 70 000 малак», абуна. Ила баби хӀужратин Расулил мазгьаб рехсон, гьесие жив ине кколеб бакӀги баян гьабуна. Гьединго Исрафилгун ГӀизраиласде ахӀун, Ажибрил Микаилгун нужгийилан малъана. БоцӀин цӀвабзазул гвангъи цӀикӀкӀинабе абуна, бакъ щвараб къо кинниги къасе сордо лъугьана. Гьеб мехалда Жибрилас Жаббарасде гьикъана, къиямасеб къо чӀезе мех щунищан абуна. Аллагьас жаваб гьабун гьесие баян кьуна, гьоболлъухъ ХӀабиб ахӀи бокьун бугин бицана. Цинги Жибрил малаик: «Я Рабби, дир БетӀергьан, гьеб балъголъиго щибан лъазе бокьун кӀалъана». БетӀергьанас асарул мулуки ла якъифу гӀалайгьа мамлукун Жибрил чӀезе гьавуна. Мулуказул балъгоял асраразде гьоркьоре рагӀиялъ лъугьунарин лъазе жинда гьабуна. Гьаб сордогин Жабраил, Абу ТӀалибил ятим, тӀаде дица восулеб сордо бугин абуна. Дир балъгоял хазина, хириял гьадиятал гьел сайгъат гьаризе вачейилан тӀадкъана. Къасе дир гьоболлъухъе гьев вачине щвеялъул рохел дуе бугилан далиллъун жив гьавуна. Гьанже БетӀергьанасул амруялда нахъвилълъун алжаналде Жабраил буракъ бачине ана. Гьениб 40 000 буракъ жинда батана, жидер хӀалалда рекъон рохелгун гьел рукӀана. Гьезда гъорлъа батӀалъун лъим квен жинца рехун тун, рохел магӀиде босун цо буракъги батана. Буракъалде аскӀов ун Жабраилас гьикъана, гьаб хӀалалъ гӀодизе дуе ккараб щибан цӀехана. Щибалъун нодоялда «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь» хъванги гьезул букӀана. Гьеб буракъ жаваб гьабун, Жибриласде кӀалъана, жиндир бугеб къварилъи ургъел бикьун бицана. 40 000 сон бугин гьаб хӀалалда абуна, я МухӀаммад, ахӀулеб гьаракь рагӀаралдаса. Гьесухъ ккараб гӀишкъуялъ щибаб жо кӀочон тана, алжаналъул рахӀатги дие гӀазаблъун сверана. ГӀаламалъул хирияв ХӀабибасухъ гӀашикъаб Буракъалъе Жибрилас рохел загьир гьабуна. Гьев дур гӀишкъу ккарасухъ къаси мун щвезе бугин, щибго кӀвар гьабугеян гьелъие хабар бицана. Цинги зубаржаталъул чӀолохъ жо гьелда бана, багӀараб якъуталъул кьилиги лъун къачӀана. Кьолон хӀадур гьабураб Буракъги бачун Жибрил, алжаналъуса вахъун Маккаялде рещтӀана. Расуласул кӀалтӀа чӀун нуцӀаялда кӀутӀана, тӀаде вахъаян абун адабалда кӀалъана. Анта шамсул магӀариф, анта бадрул латӀаиф, анта фил къиямати мажмагӀу кулли хаиф. МагӀарифазул шамсу, латӀаифазул бадру, къиямасеб къояца хӀинкъарал кӀанцӀулеб бакӀ, къасе сордо дур бугин, давлаги къачӀан бугин, Къадирас гьоболлъухъе мунги ахӀулев вугин. Анбия-русулазул макъамалги нахъа тун, къасе мун щвезе вугин хасаб даражаялде, дуде гӀишкъу бергьараб алжаналъул Буракъгун, Аллагьас мун вачине витӀун дунги щун вугин. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе. Нилъее вагӀза гьабизе БегӀикьила Къурбани. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Гьал нилъер ракӀарун бугеб мажлис ТӀадегӀан Аллагьас азар-азар квешаб мажлисалъ чурулеб мажлисгун гьабун Аллагьас. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам кӀодо гьавураллъун, гьесул асарал тарих лъазабизе рачӀараллъун, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цере рукӀарал лъикӀал гӀадамаздаги нахъ рилълъарал, гьезул гӀадат цӀунараллъунги ТӀадегӀан Аллагьас нилъ гьареги, гьеле рукӀараллъунги гьареги. Гьанже кигӀан нилъелъ бессараб бугонаниги, нилъ гьалъухъ руцӀарал ругонаниги, цо нилъелъго бугеб, цо гьитӀинабго ункул, цо гьитӀинабго гӀузруилан, иншаллагь, билеб, гьелъул бицизе буго. Гьеб буго гӀемер кванай. Гьелъул хӀакъалъулъ бицизе буго дагьабго. Рузмаралайилан абун цо кӀудияб бакӀалде бахъун, борхун бицунеб жоги гуро гьаб хабги. Амма кин букӀананиги, авараг Расул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀат-гӀамалалдаса нахъун буго, киданиги гӀорцӀизегӀан кваначӀо абураб гӀамалха. Гьадинисеба тӀабигӀат-гӀамалазул рицунеб бакӀалда гӀорцӀизегӀан кваначӀев илан абураб сипат буго авараг Расул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца рагъ бай нужерго напсалда ракъиялдалъунги къечалдалъунги. Гьеб ракъиялги къечалдаги дандечӀей гьаби, гьеб буго Аллагьасул нухда гъазаваталда вагъулев чиясул мисал буго чи. Абу Гьурайратидасан нахъун бицараб хӀадисалда абулеб буго, цо нухалъ жив вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, давго ватана жинда фаризаяб какха гӀодукӀун балев ватанила. Нилъеда лъалаха, вахъун чӀезе кӀолев чиясе изну гьечӀо гӀодукӀун как базе. Гьав чиха базе ккола гьав чияс хетунха. Гьеб мехалъ жинца гьикъана гьасда, я Аллагьасул Расул, мун гӀодучӀун щай жинца как гьарадулелнаха. Гьас абулеб мехалъ, гӀемераб вакъиялъ эхетизе кӀолечӀин абуна гьас. Гьеб мехалъ жив дила гӀемераб даб аварагасда гурхӀиялъха гӀодилаго нахъе вилълъана досда, абизе жо лъачӀого. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугони гьаб дуниялда жинда ракъи бихьун, ахир къиямасеб къоялъ гьев чиясда ракъи бихьизе чӀилан абунила. Ай, нилъерха, нилъерго гьанже букӀула цо гьаб диетайилан абун букӀула, нилъер заман-заманалдасан ахунха, има лъел диетайила, имахалъ цо къоялъ вакъун вукӀун кӀел къоялъ квананила, илан абун цо батӀа-батӀиял гьал капурзабазул диетаби ругоха. Гьанже гьагъадинан вугев чиясеха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадинаб тӀабигӀат-гӀамалги букӀанин, гьадинаб цинги рукӀа-рахъинги букӀанин, живго вакъунги вукӀуланин, илан абураб мехалъ, яги гьасулха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, диета бугури жиндиргогиха. Цинги гьагъаб лъараб мехалъ, гьагъал гӀамалабиз ккелалъан нилъеца нилъ бусурбабилъунги рукӀунха. Гьанже бусурбабилъунги рукӀун, гьеб мехалъ гьагъаб диетабиязеха кӀварги кьечӀого, гъабги аса-масаго тун. Гьеб мехалъ цо гьаниб Дагъистаналдасан гуро, дове Москвалде щвезегӀан инеги ун, яги цоги бакӀалда гӀурус ракьалеги ун, дова цо капур тухтурас абунани, ле, дуцаха гьабги, гьабги жо гьабизе кколеб, цо дагьаб ракь цӀунизе кколаха дуца. Гьеб мехалъ дур иш квеш буго, дур гьаб жо лъикӀ гьечӀо, илан абунани. Гьеб мехалъ гьадав чиясха нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, диетаги ракъиги бихьизе гьабунани, мисалалъе, гьеб мехалъ нилъ щал чагӀи ккезе ругел, диналъул вацал? Нилъ ккезехъин гьечӀищ, аварагас абулеб буго, аварагас абулеб буго, илан бицулеб-бицулеб рукӀаго, капурзабаз абураб жо гьабулел чилъун ккезехъин гьечӀищ нилъ? Гьединлъидал цо гьоркьоб-гьоркьобнигиха, гьав муфтияс АхӀмад-афандияс абулеб буго, цо понедельник, четвергалъниги кӀал кколев чиясул, гьев чиясегиха исламияб диетаялъе гӀилла гьев чиясе йигилан абунха. Гьединлъидал цо гьагъадиниселниги цо диетаби цӀунизе гьелъе цо кантӀизе кколаха нилъ. Гьеб цо къоялъха букьа-букьарал кьабизе кьабунеб мехалъ, капурчияс абураб мехалъ, дав капурчияс абураллъун ккечӀого рукӀизе нилъ Аллагьасдаса рехетараб мехалъ. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо къоялъ гьикъанила, Аллагьасда аскӀов бищун лъикӀав чи щайилан, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел чагӀи руго бищун ракъизеги ракъарал, бищун жидеца пикруги гьабурал, гьеле гьел чи ругин. Ай, Аллагьасе бокьилеб рахъалдехунха пикру гьабурал. Гьанже бищунго рихарав чи щайилан гьикъараб мехалъ, гӀемерал кванадулел, гӀемерал кьижулел чи илан абуна. Гьанир хӀакъикъаталда битӀараб бицанани, гьаб ХӀасан ХӀажияс нилъеда имамасха сагӀат бихьизабунаха, амма гьаниб чанго 10 хадубниги страница буго гьаниб, бацӀцӀун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисазул бицун бугеб. Кинабго гьаб бицизелан лъугьананиги, гьеб нилъерха гьаб заман цӀакъго халалъизе халалъулеб бугебха. Цо-цо гьоркьор-гьоркьоса бицун тела, Абу Язид БастӀами, къуддиса сирругьу, гьасда гьикъун буго, гьав мун Аллагьлъиялъул даражалде сундалъун вахаравилан. Гьас абун буго мехалъ, гӀадамазда вихьизе бокьулеб сипат-сураталдалъунги ракъараб, бакъараб чехьалдалъунгилан абун буго. Гьединанго Татарханиялан абулеб тӀахьалда хъван бугила, гьанже нилъегиха гьаб цо рузманалда цере кванай гӀадат бугел чи руго цо-цоха. Гьанже гьаб рузманалда яги вагӀзаялъухъ гӀенеккизегӀан цере, яги нилъецаха чӀумал гьаризегӀан цере, гьеб мехалъги Аллагь рехсезегӀан цевеха гӀемер кваназеги ягиха чехь цӀезабизе лъикӀаб гьечӀо. Гьаб Татарханиялан абураб тӀахьалда хъван бугилан буго. Щив чи вукӀана жинца чехьги цӀун вагӀза гьабулев, гьев чиясул вагӀзаха гӀадамаз къабул гьабуларила. Щал чагӀи рукӀунани чехьги цӀун вагӀзаялъухъ гӀенеккун, гьел чагӀазги вагӀзаха къабул гьабизе гьечӀила. Цо къисаги буго гьанже имам Гъазалияс, ИхӀялаги буго аб рехсон, ГӀиса авараг вукӀун вуго, гьаб тӀахьалда 60 къоялъилан хъван буго. ИхӀяла хъван буго, 30 къоялъ кваначӀого, гьекъечӀого чӀезе кӀоланила ГӀиса аварагасда. Гьанже гӀарабазул улкалда ваккун вуго цо чи, гьав чияс бицунеб букӀун буго, христианазулха проповедник вукӀун вуго гьав чи. Гьав чияс гӀалимзаби къуларулги рукӀун вуго, гьеб мехалъ гьав чиясда хадурха гӀадамал христианствоялде рачӀунелги рукӀун вуго. Гьанже цо дуниял рехун тарав цо гӀабид вукӀун вуго, гьасда рекӀеде ккун вуго, гьав чиясда данде кӀалъазеха гӀелмуги жинил гьечӀин, амма гьасда данде вахъичӀого рокъове вукӀун вукӀизе кӀолебги гьечӀин. Илан рекӀеде ккун, гьадав чи къватӀивахъун вуго, гьадав чи, гьадав христианаз гьадав чиясулъа бахӀсалъилан, гьадасда кӀалъан, гьадасда хабар бицизелан. Гьадав вахъараб мехалъ, бицун хабар бахӀс гьабулаго, гьабулаго, дав христианазул дав гӀалимчияс абун буго, Аллагьасул васасда гурони кӀоларин 30 къоялъ кваначӀого гьекъечӀого вукӀизелан. ГӀадатав чиясдаха цо къоялъ гьекъечӀого вукӀулинха, лъаб къоялъ кваначӀого вукӀулин, илан абун буго дас. Ас абун буго мехалъ, доб бокьун батанани, жинца гьеб 30 къоялъ живги чӀелин кваначӀого гьекъечӀого. Нилъеца цоцазда гъудралги ралин, махлу рахсалха. Жив ара-аралъув жинда хадув-хадув мунги вачӀайин. Кьижулеб мехалъ, кванадулеб мехалъ, хӀажатханалде унеб мехалъ, цеве мунго ун, балагьун, хал гьабун гьагъадинан къотӀи-къай гьабун буго кӀиясгун. Гьанже 30 къо гьагъадна цадахъ унги буго, я кванан, я гьекъон гьадав Аллагьасул валиха, загьид, щибгоцин гьадасха квананги гьекъонги гьечӀоха, кинабго бихьулеб букӀун гьасда, мажгиталде цадахъ гьолеб букӀун, кинабго абулебщинаб жоялъ гӀамал гӀакаллъулеб букӀун буго. Гьас абун буго, жинда бихьулебгин, дур рахъ жигиги щулалъун гьечӀин, жигиги 10 къоги тӀаде реххилищилан, реххилан мудасха. Рехун 10 къоялъе чӀун вуго гьадна. Хадубги абун буго, жигиги 10-ги реххилищилан, реххилан абун буго, жигиги 10 реххилищилан, реххилан абун буго. Гьеб мехалъ 60-йде араб мехалъ, гьеб гьадав чияс исламги босун буго, гьадасда хадур рилълъун рукӀаращинал чагӀазги нахъеги рукӀаралъул исламалдалги рачӀун руго. Имам Гъазалияс абулеб буго гьанже, гьеб мисал гьадинисеб бугилаха, амма рукӀанила гӀадамал, гьанже щивав гӀалимчиясул, щивав Аллагьасул валиясул цӀаралги рехсон абулеб буго, гьав валиха 7-8 соналъ кваначӀого гьекъечӀого вукӀанила, гьав вали 12 соналъ, 15 соналъ, 27 соналъ щвезегӀан гьагъадинан гӀемерал гӀалимзаби рехсолел руго гьас, гьале гьадинал рукӀанила абун. Ай, Аллагьасха хӀарам гьабураб кӀиябго гӀидалъул къоялъул къоябаз хутӀизегӀан, гьебги Аллагьасул хӀарамлъи ккечӀого рукӀизе гьитӀинаб лукъмаха лъел гьекъолаанила гьез. Гьагъаб жоялъулха рукӀанила дилан абуха. Гьанже гьебго ИхӀяалда буго, имам Гъазалияс абулеб, цо нилъерха бихьиназул рукӀулеб цо-цо гӀадат бугоха, рокъоб цо ракь рекъолеб квен батичӀунани, яги квен жигиги лъугӀун батичӀунани, нилъ хьихьандула руччабазда. Минигана абула, кумаккаргадула, рагӀигара ккезабула, щибаб рекӀаралин абун хъвай, мукъаддалъ абун жо цеве кӀуччазе толаро нилъеца. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀат гьамал щиб бакӀ, диналъул вацал? Гьесул тӀабигӀат гьамал букӀана рокъоб батараб кколеб. Щиб бугел гьекъолеб буго ГӀайшатилан, щиб гьечӀин абураб мехалъ, абулеб буго, дица ният гьабун кӀал кквезейилан. Гьанже имам Гъазалияс абулеб бугоха, щив чи вугонанила, гьаб жанибе бачӀунелъул гурони ургъел гьабуларев, гьев чиясул къадру-къимат гьечӀила къватӀибе бачӀунеб жоялъул гурони. Туалеталда къватӀибе бачӀунеб жоялъул гурони къимат гьечӀила, жанибе унеб жоялъул гурони ургъел гьечӀев чиясулилан бугоха. Гьадинисеб бакӀалде ккола хӀалсанахъо нилъха цо бихьинчилан абунха, цо жинилгоха цо честги, гьимаха цо къадру-къиматги букӀине ккеларищ бихьинчияс, цо квание гӀолойилан абураб жоялъ гьагъадинан, гьимаха цо виххулевги, цадахъулевги чи вукӀизе бегьилищ? Цо бусурбанчияс бицичӀунанигиха. Гьанже гьаб цоги бугоха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъугьа-бахъин буго гьаб Мадиналда ругеб мехалъ, дова Египеталде гьаб кагъат хъвараб мехалъ, дорас ритӀун вачӀула сайгъатаз цадахъ кӀиго тухтерги витӀун вачӀулаха. Гьанже тухтерзаби аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъ руссун витӀула. КъваригӀун гьечӀо жинда тухтерзабилан. Гьеб мехалъ гӀажаиблъула тухтерзабазха, дал рукӀуна машгьуралха, лебал тухтерзаби рукӀуна. Щиб абунин нужеца жал нахъ ритӀулел ругелин абулеб буго. Гьеб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ниж ругела гьединисел чагӀи, ракъунгуни кваназе кванадуларел, кванадулеб мехалъ гӀуцӀизегӀанги кванадуларел. Гьеле гьечӀеб ругела жал дилан абуха. ГӀисадаха, ракъунгуни кваназе кванадуларел, кванадулеб мехалъ гӀуцӀизегӀан кванадуларел. Гьанже гьебила гьелъулъ жакъасеб тухтерзабаз гӀенекканани, тухтерзабазги абулеб бугоха, гьаб 90 процентха киналниги унтабазул чехьаласан ахун бугила дилан, гӀемераб кваналасан ахун бугила дилан. Гьанже бакӀаб квен кванайги, кьерияб квен кванайги, гьеб хӀалтӀулев чиясе зарал гьабулариланги буго гьаб тӀахьалда хъван. Гьанже цоги гьаб нилъеца чехь цӀезе гьабиялалъун, нилъеда тӀадеха свак бачӀи, къохӀаллъи бачӀи, пикру бакӀлъи бачӀи, рекӀее захӀмалъи бачӀи, цинги кьижизари бачӀи. Гьединисел гӀемералха, цинги чиясе загӀиплъи тӀаде бачӀизе гьабулел, унтаби тӀаде цӀалел гьединисел жалги ругоха. Гьанже гьаб буго гӀуцӀизегӀан кванаялъулха, гӀуцӀизегӀан кванаялъул бугеб жо буго гьаб жо. Нилъ гӀадиналха чехь бихъалдухъ кваналелъул бугеб жо гуроха гьеб бугеб, гӀуцӀизегӀан кванаялъулха. Гьанже гьаб цо дал, цо-цо къисаби гьадинисел жал цӀализе нилъее бугеб лъикӀаб букӀуна. Мисалалъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ясалъ вас ХӀусен кин хварав, кинаб къеч даза бихьараб, кинаб ракъи бихьараб, гьединабго АхӀулгохӀла ругеб махалъ гъазизабаз 13 чӀерги кванан рагъулел рукӀарал. Гьадинисел къисаби цӀалараб махалъги цо нилъегоха нич бачӀула. Гьединисел нич бачӀунеб жо нилъеца хӀалтӀизабулеб гьечӀони, нилъер иш тӀубанго гӀадада хун буго, диналъул вацал. Гьав Аллагьасе вуссарав, Аллагьасе гӀибадат гьабулев муъминчи, цинги адабги цӀунулев, ай, рахӀматалъ малаикзаби сверун чӀулевха, адаб цӀунарав гьединисев муъминчияс гӀуцӀизегӀан кванараб махалъ, гьадал рахӀматалъ малаикзаби гӀодуйилан абун буго. Гьединлъидал гьагъадагӀангиха нилъедасаха рахӀматал, Аллагьасул баракатал нахъ чӀвалеб жо бугила гьаб заман. Нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ нахъ вилълъулев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀат-гӀамал гьасул, цинги эхетизе кӀолареб хӀаласан ахун вукӀарав даб, Хандакъ бухъулеб мехалъ чӀепараб гамачӀ бухьун кӀана чехьалдалан буго, даб щибаз бухьун кӀараб жо? Даб буго чухьуниб жаниб жо гьечӀеб мугъзал гьудалъ кколаро букӀунха, бакӀаб жо кодоб ккураб мугъзал гьудалъ кколаро букӀун. Гьеб мехалъ гьаб кӀиябго ракьалда гьоркьоб бухьараб жо букӀана даб мугъзал гьудухъа бекун гьетӀун инчӀого букӀизе бухьараб жо. Гьединисел захӀмалъиги къварилъиги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазги баччараб мехалъ, гьеб Аллагьасда гӀагарлъиялъул нухги, напс квегъиялъул нухги, цинги квенда гьабиги бугеб мехалъ, нилъееги гьела хадуб хал кквезе щиб кколеб бугеб, хасго жакъасеб заманалъ тӀубараб химиялъул цӀураб, цинги лъималаз щиб кваналеб бугеб, нилъеца щиб кколеб бугеб, гьагъаб тӀабигӀат-гӀамалалде асар гьабулеб жолъидалха бугеб. ГӀемер бицунги щиб гьабила, ТӀадегӀан Аллагьас нилъее гьеб Аллагьасул нухда рукӀизе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат чӀаго гьабизе тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Огони, Къурбаница нилъеда гьанколеб бицинчӀо бицараби. ХӀакъикъаталда, кутакалда кӀвар бугеб тема букӀана Къурбаница бицунебха. Аллагь разилъаги асдаса. Цинги щай абунани, кунеб жо Аллагьасан букӀунелъул кинабниги. Балагь, къварилъи. ЯхӀя аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасда гьарун бугила, БетӀергьан Аллагьил, Иблисалда цо жо гьикъизе жиндие ихтияр кьейин, доб Иблис жинца гьикъараб жоялъе битӀун жаваб кьезе долъухъа рагӀиги босейин. Кьун бугила Аллагьас, гьикъун бугила Иблисалда, шайтӀаналда, ЯхӀя аварагас, гӀалайгьиссалам, дуда бищунго чи къосинавизе, кверщел гьабизе кӀолеб заман кидан букӀунеб? Уже нужеда жаваб бичӀчӀана, бичӀчӀичӀи. Гьев цӀикӀкӀун кванара, гьес чехь цӀураб мехалъ букӀунеб жинца гьаб, гӀисин лъималаца гьаб терхезавулел торгӀо бихьанищин, гьагъадин гаждезавулел, терхезавулел жинца чи. Чехь цӀураб мехалъ. Амма Иблисалдаса. Гьанже кӀиабизеги гьикъана ас, дуда жеги жив чехь цӀун вихьаравищ? Цинги Иблисас абунила, жинда мун жеги гӀорцӀизегӀан кванан чехь цӀуне вихьичӀо, амма цо сордоялъ кӀалккунги вукӀун, вакъунги вукӀун, дуца цоги-цоги къояца сардаз кваналеб букӀаралдаса цо дагьаб цӀикӀкӀун жо квананги букӀун, мун цо дагьав вакӀлъана Аллагьасе гӀибадаталъе. Амма Иблисалъ. Гьеб мехалъ ЯхӀя авараг гьеданила, тӀокӀав жив цинги киданиги гӀорцӀизегӀан кваназе гьечӀилан ЯхӀя аварагги гьеданила, тӀокӀав жинца инсанасда сагъ малъизе гьечӀилан Иблисги гьеданила. МигӀраж цӀализе мурид гьабе. Анбия-русулазул макъамалги нахъа тун, къасе мун щвезе вугин хасаб даражалде. Дуде гӀишкъу бергьараб алжаналъул буракъгун Аллагьас мун вачине витӀун дунги щун вугин. Щибизедай, Жабраил, дун ахӀулев вугоян, хӀинкъи-рохел жубараб суал ХӀабибас кьуна. «ليغفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر», – абун данде жаваб гьабуна. Жибриласул жавабалъ ХӀабиб рази гьавичӀо, «هذا لي فما لي», – ян тӀадвуссана. «ولسوف يعطيك ربك فترضى», – ян Жабраилас абуна, АхӀмадги разилъана. Якъуталъул тӀасалъул жавгьаралъул гулгумалъ маул салсабилги тӀун каки чуризабуна. Нуралъул гӀамаматги сундусалъул хулгӀатги ХӀабибасде ретӀине Ризван малаикги щвана. Алжаналъуса босун Ризваница бачӀараб нуранияб гӀаламат гӀажаибаб букӀана. ГӀамаматалда тӀадги илагьияб къудраталъ ункъо хӀунщ-мухъалдалъун хъвараб калам букӀана. ТӀоцебесеб мухъалда МухӀаммад Расулуллагь, кӀиабилеб хӀунщалда МухӀаммад Набиюллагь, лъабабилеб хӀунщалда МухӀаммад ХӀабибуллагь, ункъабилеб хӀунщалда МухӀаммад Халилуллагь. Гьеб тӀадегӀанлъиялъул таж ХӀабибасдаги лъезе, 40 000 малаик Ризвангун цадахъ щвана. Алжаналда жанирго тажалъул сахӀибасде салат даимго битӀи гьезул пиша букӀана. Гьедин салат битӀеян тӀолго гьел амлаказде ТӀадегӀанав Аллагьасул амру-буйрухъ букӀана. Амруялда нахърилълъун салат жинде битӀулев ТӀагьа вихьун амлакал мурадалдеги щвана. ХӀабибас какил чурун мустагӀмаллъун лъугьараб маъул сальсабилги босун Фирдавсалде битӀана. Фирдавсалде гьеб босун Ризван малаикги ана, Аллагьасул рахъалъан буйрухъ гьедин букӀана. Гьеб лъим гьормазда бахун масхӀу гьабеян абун, хӀурулгӀинзабазде Аллагьас буюрана. Аллагьасул буюрухъ хӀурулгӀинзабаз тӀубана, тӀолазго масхӀу гьабун гьормазда лъим бахана. Лъим бахидал хӀуразул хӀусну-жамал цӀикӀкӀана, нуралде тӀаде тӀураб нуралъул мисал ккана. Нилъедаги Аллагьас амру гьабун бугелъул, амруялда нахърилълъун битӀизин гьесде салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанир ракьалда ругел чагӀи зудур балар махалъ, таза цӀваби рихьулел кинниги, зубалазаруги агьлуялда, гьаб ракьалда зикру-салаваталъе, лъикӀал мажлисазе ракӀарал, гӀадамал ракӀарал бакӀал рихьулел. Гьаб нилъеда къасе зудур балар махалъ цӀваби рихьулел кинниги. Гьединан. Ай, дубаса малаикзабазе бихьулеб хасаб нур, хиралъи гьадаб бакӀазе букӀун. Цоги буго, чи къиямасеб къоялъ тӀаде вахъизавула, хъулеб махалъ щиб жо гьадав хварав, гьадаб жо вахъизавула чи къиямасеб къоялъ тӀаде. Хъулеб махалъ чи хъулила, гӀумруялъ гьадас гьабулеб букӀараб жо, гьадав ругьунав вукӀараб жо. Нилъецаги нилъго лъикӀал мажлисазе, гӀелмалъул мажлисазе, зикру-салаваталъе мажлисазе хьвадун, ругьунаресго кӀвараб куцалда. Гьединан махалъ Аллагьасул ниятал гьединилъ ругони, махалъ хвезе гьедин гьарулеб Аллагьас, рахъизеги гьедин гьаризе хьулухъа, иншаллагь. Цоги буго, цо хӀадисал буго, нужехъа квешаб буккарама, нужеца гьадала нахъ цо лъикӀаб гӀамал регӀизабейила. Гьеб лъикӀаб гӀамалалъ цебе араб квешаб гӀамал чурулеб, тӀасайинабулеб, бацӀцӀулеб. Нилъер ракӀарар махалъ, нилъехъа бицун вахъун буго гӀезегӀан жо. Гьеб махалъ ракӀайчӀого данде кколаро дура, нилъехъа бажаруларха, нилъер рукӀал мацӀ цӀунун, махалъ гьедин, нилъерго пикрабиги кӀалмацӀги цӀунулеб даражалахъал чи нилъ гуро, гьеб махалъ гьедин ракӀараб бакӀазе ккараб хабарги гьуниб ккараб жо, гьеб махалъ чуриялъе, иншаллагь, гьадинал мажлисал дабруги рукӀинаха нилъер. Сабаблъунги рукӀинаха. Гьанже диб рас бицейин абураб жо. Дида бицейин абураб жоялъе дун хӀадурунги гьечӀо, гьеб махалъ хӀадуризе жо ккечӀо, гьанже тӀокӀалъ батӀияб жо бицине дир рекӀедаги гьечӀо. Гьанже Аллагьас нилъер мажлис къабул гьабеха. Ассаламу гӀалайкум. Жабраилас кколги ккун, ХӀабиб къотӀи вачана, Буракъ гьев рекӀунелъул кьуркьудизе лъугьана. Кьуркьудулев щай абун, Жибрил гьелда кӀалъана, гьав МухӀаммадидасан виччаларищ абуна. МухӀаммадил цӀар бахъун Жибрилас гӀайиб чӀвайдал, гӀузру бачун, Буракъалъ гьев лъай тӀалаб гьавуна. Гьавищ кколев Жабраил гӀарабияв авараг, гӀаламалъулго сайид МухӀаммадан гьикъана. Къиямасеб къояса махӀшаралде рахъиндал шафагӀат гьабулевги гьавищ абун цӀехана. Буракъалъул суалал Жабраилас борхана, жиндир матӀлуб гьев ватун Буракъ разилъана. Расуласе мутӀигӀлъун рекӀайилан абуна, амма дирги цо мурад бугебилан тӀадкъана. Къиямасеб къояца шафагӀат гьабулелъул дунги кӀочон тогеян аманаткун кӀалъана. Гъозден Микаилас ккун, чӀолохъ Жибрилас ккун, Исрафил малаикас ретӀелалда квер бахъун, берзул канлъигӀан хеха Буракъалдаги рекӀун, Расулас Маккаялъул мугӀрул нахъе регана. Гайи лъезегӀан заман рагъарун инелдего, «Инзил ва салли» абун, Жабраилас абуна. АхӀмад гӀодов рещтӀана, кӀиго ракагӀат бана, как бараб бакӀ лъалищан Жабраилас гьикъана. Лъаларилан ТӀагьаяс данде жаваб гьабуна, ТӀайбаталде щванилан щвараб бакӀал рицана. Дуца гьаниб гьижраги гьабилилан абуна, гьенисан сапаралъ церехунги рагъарана. Цебе гӀадин гьанжеги Жабраил малаикас «Инзил ва салли» абун, ХӀабиб рещтӀинавуна. РещтӀаралъур как бана, киб барабан гьикъана, гьанжеги лъаларилан ТӀагьаяс жаваб кьуна. ТӀурайсана магӀарда, «ХӀайсу калламаллагьу Муса» абун, Жабраилас щвараб бакӀалги рицана. Жегиги цере ана, «Инзил ва салли» абун, АхӀмадида Жибрилас гьанжеги лъай гьабуна. Гьенибги гӀодов рещтӀун кӀиго ракагӀат бана, киб барабан лъалищан Жабраилас гьикъана. Лъаларин жаваб кьуна, «Бибайтил ЛахӀми хӀайсу вулида ГӀиса» абун, Жибрилас бицана. Жегиги цере ана, цо сас гӀиналда чӀвана, «ЧӀа, МухӀаммад» абулеб квараниса бачӀана. ЧӀезе хиял гьабичӀо, бергьенибе рехинчӀо, хадуб квегӀаб рахъалъан гьададинго ахӀана. Гьелъулги кӀвар гьабичӀо, цевехун валагьана, цо берцинго къачӀарай чӀужу данде лъугьана. Гьелъги ХӀабибасдасан лъалхъи тӀалаб гьабуна, гьекъезе жо бугищан хӀилаялъе кӀалъана. РахӀманасул гьоболлъухъ гьабулеб сапарги тун, гьазул макру-хӀилаялъ ХӀабиб рокъове рехичӀо. ХӀазратуллагьалдехун хурхараб рекӀел ният марабаталъул бода биххизабизе кӀвечӀо. Хадуб Жабраиласда аварагас гьикъана, гьадаб сасазул хӀикмат щиб букӀараб абуна. Аминуллагь Жибрилас авалалда ахӀарал ягьудиял рукӀанин ХӀабибасе бицана. БукӀарабани дуца дозие жаваб гьабун, дур уммат ягьудиял рукӀинаан абуна. КӀиабилеб нухалда квегӀисахун ахӀарал насраниял рукӀанин гьебги баян гьабуна. Гьездехун мун валагьун жаваб гьабурабани, уммат насранияллъун лъугьинаан абуна. Имраатин абуни дуде данде лъугьарай, дуниял гьеб букӀанилан гьедин таъвил гьабуна. Гьабурабани жаваб дуца имрааталъе, лахтарат умматука ддуня гӀалал ахират. Ахират тун дуниял тӀаса бищараздаса уммат букӀинаанин Жабраилас абуна. Берцинаб рекӀел тӀадгун, гьуинаб рагӀи-хӀаккун, гьайбатав гӀолохъанчи ХӀабибасухъ вачӀана. ХӀабибасул мадалда убач жинца гьабуна, араб бакӀго лъайчӀого цевесаги тӀагӀана. ТӀагьаяс Жибриласда дов чи щиван гьикъана, динул ислам бугила рохел бакун абуна. Умматалъ гӀумру-яшав муъминаллъун гьабила, муъминаллъунги хвела, алжаналдеги ина. Байтул Мукъаддасалъул ракӀодул лъабхъаралъул лъабго чи аскӀов вачӀун ХӀабибасде кӀалъана. Лъабасдаго кодобги лъабго цӀараб букӀана, лъабалдаго жанибги жадин рахьлъун букӀана. Бокьараб гьекъейилан ТӀагьада цебе ккуна, цо рикӀкӀада ахӀулеб гьаракьида рагӀана. Жал гьекъани къосина, лъим гьекъани гъанкъила, ракь гьекъани тӀоритӀел умматалъе букӀина. АхӀмадица ракь гьекъон дагьа нахъе хутӀана, нахъе течӀебанищан Жабраилас абуна. БукӀарабани гьекъон рахьдал кинабго кружка, умматалъул чиясда жужахӀ бихьилароан. ХутӀарабги гьекъезе ХӀабибас къасд гьабуна, къадар гьадин бугилан Жабраилас биччачӀо. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даиман абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе. ХӀакъикъаталда, нижер гьанир цере рехун кӀалъаялдасан мурад букӀунароха. Цо щиб ундай чи кантӀила, цинги дибир вукӀа, кӀалъазе вахъинарев чи вукӀа, гъоб балагьула, гъоб аудиториялда жани щиб унти бугеб, щиб гӀайиб бугеб, аб киндай битӀизабила, сундул хӀакъалъулъ кӀалъай гьабила. Цинги гӀадамаца къабул гьабулеб къагӀида кинандай букӀина абун, тӀокӀаб батӀияб жо букӀунаро гьабиялъеха. Цинги нилъги цо гьадин рачӀун нахъе ун течӀого, цо дагьаб нижер мажлисалдаса пайдаги босизе, къабулги гьабизе, гӀамалги гьабизе ниятниги букӀин ккола. Ният гьабунани щулияб, цо дагьаб жониги гӀамал гьабичӀого, цинги Аллагьас толаро чи, ният бацӀцӀад гьабунаниха. Цинги къаси гӀадинаб сордо гьаб буго мусульманчиясул ракӀал, мусульманзул ракӀал хӀеккине кколеб сордо буго. РакӀал тамахлъизе ккола нилъерха. Цо дагьаб ригьине ккола, ракӀал кантӀизе ккола. Нилъер ракӀал кутакалда согӀлъун руго, хъачӀлъун руго. Цинги цо дагьаб нах жубазе ккола, тамах гьаризе ккола ракӀал. Цинги къаси гӀадинаб сордо буго, БетӀергьан Аллагь рогьинегӀан, дуниялалъул зодовеги рещтӀун, нилъеде ахӀи балеб сордо. Гьанже гьаб дуниялалъул зодове рещтӀунин абураб жо бичӀчӀизе ккола не в прямом смысле, а Аллагь нилъеде цӀикӀкӀун гӀагарлъиялъул магӀна. ГӀагарлъиги не по расстоянию гӀагарлъи, магӀна гурхӀелалъулаб гӀагарлъи, рахӀматалъулаб гӀагарлъиялъул магӀна. Аллагьас ахӀи балеб сордо: «Я, дир лагъзал, нужеда гъорлъ цониги дидасан къваригӀараб жого бугев чи гьечӀевищ? Дица къваригӀел тӀубазе вукӀине. Нужеда гъорлъ цониги мунагьал чури тӀалаб гьабулев чиго гьечӀевищ дидасан, дица мунагьал чуризе вукӀине?» Абун Аллагьас рогьинегӀан ахӀи балеб сордо. ХӀисаб гьабе нужеца жо. Цинги нилъеда ахӀмакъзабилан гуро щиб абулеб, гьедин ахӀдолеб БетӀергьанги тун навстречу рачӀунар. Цинги хадубги, нилъеда къурбаница кванил бицинха, кидаго чи гӀорцӀизе, роскошалда вукӀине лъикӀаб гьечӀо кидаго. Но цо-цо, цинги нижер букӀунаан, цинги гьитӀинаб мехалъ, школалда цӀалулеб мехалъ, нужер хьиндалазе гӀадин компот щолароан нижее. Нижер дуба компот дефицит букӀуна. Цинги рахазеги рахараб рокъо бахчун букӀунаан компотал хасавулеб. Ва бахъулаан рузман сордоялъ, МигӀражалъул сордоялъ, гьобол вачӀараб мехалъ, гьагъадинаб къиматаб жо букӀана нижер компот. Хъалбахъараб макьилъ компот бихьунго букӀинчӀо. Хьиндалазе щвечӀо. БукӀунищ гьецин лъалеб букӀинчӀо. Гьединаб къиматаб жо букӀана нижер компот. Цинги гъодинаб цо хирияб, гьадинаб хирияб сордо нилъеца отмечать гьабизе ккола. Нилъеца день рождения гьабулаго отмечать. Новый год гьабулаго отмечать. Гьабе хали, аварагасул МигӀражалде араб сордо. Цо лъикӀаб квен гьабе рокъо. Цинги хъизан-лъимал данде гьарун бице цо гьитӀинаб вагӀза-хабар, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам МигӀражалъул бице, щиб жо МигӀражалъул бице. Гьаб МигӀраж кӀудияб лъугьа-бахъин буго. Жеги лъиениги Аллагьас вижарав инсанасе цониги аварагасда кьечӀеб кӀудияб лъугьа-бахъин буго. Гьелъ гӀалимзабаз абула, МигӀражалъул хабарал гӀавамазе рицани, гӀаммаб жагьил халкъалъе рицани, гъолъул бугебщинаб жо, цинги жагьилав гӀамиясул иманалда хӀинкъила. Гьаб жоги букӀунеб жойищин абун, инкар кквеялда хӀинкъи бугеб жо букӀунеб. До того, чияс гӀакълуялъ къабул гьабулари гӀадинаб, невозможный гӀадинаб жал лъугьараб сордо буго. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб лъугьараб? Къаси гӀадинаб сордоялъ цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Умму Гьани батила ккола гӀаданалъул рокъов, цинги вегун вугев чи кьижаралъуса вахъинеги гьавун, цинги Жабраил малаикги вачӀун, алжанаса буракъги бачун, гьагъалдаги рекӀинавун, Байтул-Мукъаддасалдеги вачун, цинги доба цадахъ аварагзабазул раханиялги малаикзабиги данделъун, киналацаго аварагги, нилъер аварагги цеве тӀамун, гъосда хадуб кӀиго ракагӀат какги бан, гьагъаса зобалазда эхеде Аллагьгун кӀалъалеб бакӀалде лестницаги лъун, ай, магӀнавияб жоха, цинги меседил болъойилан абулеб жоха, цинги Аллагьасда кӀалъазе зобалазде вачана. Кин вачана? РухӀищ? РухӀги черхищ? Гьале нужеда цеве вихьулев вугев гӀадинав чиха. Цинги гьениб Байтул-Мукъаддасалде щвезегӀан нуха гьесда рихьизабурал жал. Гьениса эхеде Аллагьасде щвезегӀан зобалазда щивал зобал гьесда данчӀваращинал аварагзаби, гьезие кьураб салам, гьез нилъер аварагас гьабураб хӀурмат, гьез гьабураб васият-аманат, бихьизабураб алжан, бихьизабураб жужахӀ, алжаналъул, жужахӀалъул агьлу, гьезул гӀамалал, гьезие бугеб кири, гьезие бугеб мунагь, цинги гьебгощинаб жо гьанже Аллагьасдаги кӀалъан, какал тӀадкъан, нахъе тӀадвуссун, 50 как тӀадкъан, Муса аварагас тӀавуссинавун, гьебгощинаб жо кӀолародаб умматалда абун, 10 тӀавуссун, 10 тӀавуссун, щуйиде ккезегӀан бачараб, гьебгощинаб жоги гьабун, тӀадвуссун Маккаялда рокъове щварав. КигӀан заман бала гьебгощинаб жо гьабулаго, тӀаде вахъун унаго, квер тункун бегараб гьарчиялъуса лъим гӀодобе щвелеб тӀавусан. Гьеб жо гӀакълуялъ къабул гьабулеб? ГьабичӀого рес щиб Къуръанги бачӀараб, хӀадисги бачӀараб, Аллагь аварагас нилъее бицараб? Гьединаб хӀикматаб жо лъугьараб сордо бугеб. Щай гьанже гьеб жо нилъер аварагас гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Исраил абула, авараг рокъосан дове Байтул-Мукъаддасалде вачиналда. Уракъалаги рекъон. Гьелда абула Исра. Гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб Суратул Исраила хасаб сурат буго. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аввалалдасан буго гьеб Исраалъул бицунеб. Гьенисан доб Байтул-Мукъаддасалда дов какги бан, доваса эхеде вачиналда долда МигӀраж абула. Ал-Исра вал МигӀраж. Гьеб жо нилъер аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьабиялъе гӀолеб букӀана, кутакалда къурайшияз къваридги гьавун, гӀакъубаги бихьун, цинги цӀакъ къварид бугеб заманалъ ракӀ чучизе цо Аллагьас цоги аварагзабаздаса тӀокӀ гьавизе. Как букӀана, Жабраил кинабниги жо через посредника, Жабраил малаикги витӀун, вахӀюялдалъун через посредника бачӀараб буго Къуръан, кинаб тӀолго Къуръан гури, как букӀана без посредников, прямо Аллагьас тӀад лъураб жо. Гьоркьохъан гьечӀо. Кинаб лъураб абунани? Гьаб нилъеца щибаб какилъ кӀицӀул цӀалулеб аттахӀияту гьечӀищ? Гьагъаб жо буго как раз таки къаси МигӀражалъул сордоялъ ккараб жо буго гьагъ. Нилъер какилъ бугеб. Щиб ккараб? Цинги доба Сидратул Мунтагьа абулеб бищун тӀасияб макъамалде щвараб мехалъ, Жабраил малаикас нилъер авараг, гьанчи дир тӀокӀаб тӀаде макъам гьечӀо, мунго а Аллагьасда дандчӀвалеб бакӀалде кӀалъазе. Нилъее лъазе ккола, Аллагь лъова вукӀун гурев, нилъер авараг лъове вачарав. Аллагьасе рахъ букӀунищ? БукӀунаро. Заман букӀунищ? БукӀунаро. БакӀ букӀунищ? БукӀунаро. Цинги доба МигӀражалдеги вачун, доба гьабураб кӀодолъи, дандчӀвай. Аллагьасда анкьабго ракьалда гъоркьа гъобаги гьабизе кӀолаан букӀана. Живго вугеб бакӀалде вачарав чи гуро. ГӀадамазда жаниб зобал, тӀадегӀанлъи, хӀурмат бугеб, къимат бугеб, кӀодолъи бугеб жо букӀунелъул, халкъалда жани кӀодолъи лъазе вачал дов лъове. Дов макъам, доб даража анкьабул ракьалда гъоркьаги кьезе кӀолаан букӀараб. Доб дандчӀвай додинги гьабизе кӀолаан букӀараб Аллагьасда. Довеги витӀулеб мехалъ, гьанже нилъер аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жабраил малаикасда, гӀалайгьиссалам, бищун цинги захӀматаб бакӀалда рехун толев чийищ гьудул вукӀунев вилълъа цадахъ. Цинги жиндида кӀоларо абидалги гьаридал ине хӀалбихьарав Жабраил малаикас. Виун, тӀухьи гӀадин виун, гьитӀина жо хутӀана Жабраил малаикас. Гьев Жабраил малаикасда хӀехьезе кӀолареб макъам кьун букӀана нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги Жабраил малаикас витӀана нилъер авараг малъизеги малъун. Мун Аллагьасда дандчӀвалеб бакӀалде а, дуца Аллагьасда абе тӀоцебе: «Ат-тахӀиятул мубаракатус салаватут тӀайибату лиллагь». Кинабниги кӀодолъи, хӀурмат, рецц, ралелщинал какал, гьабулелщинал гӀибадат, баракат бугелщинал лъикӀал жал, лиллагьи, Аллагьасе руго, дуе руго, Аллагь, абун абе досда тӀоцебе. Унаха, инаялъ араб мехалъ, черхалъалъунги рухӀалдалъунги данги чӀван, нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, черхги гьечӀев, рухӀги гьечӀев, цинги рахъги гьечӀев, заманги гьечӀев, суратги гьечӀев, сипатги гьечӀев Аллагь гьал беразда вихьана. ГӀадамал беразда. РакӀалда гуро, рухӀалда гуро, гӀадамал беразда вихьана. Аллагь вихьи муъминзабазда вихьизе вуго ахираталда, алжаналда. Аллагь вихьизе вуго. А дуниялалда лъидани я вихьичӀо, я вихьизе гьечӀо цохӀо нилъер аварагасда гурони. РакӀалда вихьула вализабазда. РакӀалда вихьизе вуго. Ай, Аллагь лъай абураб магӀнаха вихьилавул жо. А гьал беразда вихьи цохӀо нилъер аварагасда гуро вукӀинчӀо дуниялалда. Гьебги гьечӀищ гӀажаибаб жо? Черхги гьечӀеб, рухӀги гьечӀеб, суратги гьечӀеб Аллагь вихьизе ккана. Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, дида вихьизавилан абураб мехалъ, цинги дуда дун вихьизе гьечӀо, абуна Аллагьас Къуръаналда, ТӀури Сина магӀарда. Мун дов мегӀералъухъ балагье, долъие загьирлъизе вуго дун. Балагьидал Муса аварагас дов мегӀер бихьана щущан биун унеб. Аллагь загьирлъун. Цинги Аллагьасда щвараб мехалъ, гьале гьаб жо абуна нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасда. Аллагьас щиб абуна? КӀиабилеб кьера тахӀиятулъул Аллагьас нилъер аварагасда абуна: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю, ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Аллагьасул салам лъеги дуда, Бичасул авараг, рахӀматги лъеги, баракатги лъеги абун нилъер аварагасе салам кьуна Аллагьас тӀоцебе. Гьанчи салам буссинабизе ккеларищха? Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салам буссинабуна: «Ва гӀалайкумуссалам», гуро, «Ассаламу гӀалайна», дуца, дур салам дида лъеги. Абун буссинабуна. Гьанчи нилъер аварагасе бокьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндалъун течӀого, нилъер умматалда гурхӀиялъ, жиндир умматалъул лъикӀал чагӀаздаги гъоб Аллагьасул салам лъезе. «Ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Дир умматалъул лъикӀал чагӀаздаги лъе. Аллагьасул салам буссинабуна нилъер аварагас. Аллагь аварагасул хабар, кӀалъай, зобалазда ругел малаикзабазда бихьидал, рагӀидал, малаикзабаца нугӀлъи гьабуна: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Гьаб цоцазда кӀалъалев Аллагьги цо гьавула нижеца, гьелъеги нугӀлъи гьавула, авараг МухӀаммад вукӀин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьевги рекӀехъ гьавула нижеца нугӀлъи гьавула. Гьеле аттахӀият. Хадуб бугеб жо, хадусеб рукну буха, аварагасде тӀаде салават, аттахӀиятал хадуб бугеб гьечӀи. Гьаб жо, цохӀо гьаб жо аттахӀият. Цинги гьеб гущинаб жоги гьабун, цинги гьедигӀан хекко тӀадвуссана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже дие къаси абизе бокьараб жо буго, тӀоцебе нилъеца Тавбу гьабизе ккола къаси. Тавбу гьабизе кканани, нилъ тӀаса лъугьине ккола цоцаздаса. Бицавищго ракӀал гьеккине ккола нилъер. Цоги замана лъугьунев вукӀинчӀев Аллагь къаси тӀаса лъугьуна. Цоги заман чурун рукӀинчӀел мунагьал къаси чуризе буго. Гьанже гьагъаб цоги заманалъ лъугьине кӀолел рукӀинчӀел нилъеда къаси кӀвезе ккола тӀаса лъугьине. Цоги заманалъ сохӀлъун рукӀарал ракӀал къаси нилъер хӀеккине ккола. Щайгу, хӀеккичӀони, тӀасаги лъугьинчӀунани, цинги доб Аллагьги тӀаса лъугьунаро, досги тавбуги къабул гьабуларо, дугӀаги къабул гьабуларо, къаси нилъер мажлисги къабул гьабуларо, гьедин хъвалеб букӀиха. Дуе бокьун бугищ дун тӀаса лъугьине? Мунго тӀаса лъугьа. Бокьун гьечӀищ? Дун жив вати. Гьеб нилъеда Аллагьас абулеб жо. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муслиму ман салимал муслимуна мин лисанигьи ва ядигьи». Бусурманчиян абула лъида? Жиндаса лъиданиги зарал бахунарев чиясда. Я мацӀалъул, я квералъул, я цогидаб. Жиндасан лъиданиги зарал бахунарев чиясда, гьев чиясда абула бусурманчиян. Жакъа нилъехъ балагьараб мехалъ, бусурбаби абураб цӀаралъе мустахӀикълъи ругин нилъ. Нилъер сундалъун зарал гьечӀеб? МацӀалдалъунищ гьечӀеб? Квералдалъунищ гьечӀеб? Цогидалдалъунищ гьечӀеб? Сундалъун зарал гьечӀеб нилъер? Цинги хӀатта гьабизе жо тӀагӀараб мехалъ, рокьукъаб бералъ балагьунги толаро нилъеца чиясе зарал, задевать гьабизе. Рокьукъаб бералъ балагьунги толаро. Гьединги щвечӀони, гъов чиясдехун рекӀел хъублъи, пикри квешаб гьабунги толаро нилъеца. ХӀусуд букӀуна бер гӀадин действовать гьабулеб жо. Бер кколеб гӀадин ккола хӀусуд. Бер ккунгила чи, бер ккунгила чи чӀвазе бегьула чи. Бералъ чи чӀвазе бегьула. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: бералъ чи хабалъ лъола, хӀайван хьагиниб лъола, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьагъадин действовать гьабула хӀусуд. ХӀусуд щиб жо? РекӀелъ бугеб хъублъи диналъул вацасдехун. Дов дудаса лъикӀ вихьи, дов рахӀаталда вихьи, досие хъулухъ щвей захӀмалъи, досие гӀарац щвей захӀмалъи, досие лъикӀаб хъизан щвей захӀмалъи, досие лъикӀал лъимал кьей захӀмалъи, дов Аллагьас лъикӀ тей дуе захӀмалъи. Гьеб жо дов чиясде бер гӀадин действовать гьабула, диналъул вацал. Гьеб жо чи чӀвала. Цинги купруялде гӀагараб мунагь буго чиясе зарал гьаби. Вот-вот капурлъизе гӀагараб мунагь буго чиясе зарал гьаби. Те гӀадамазе гьабулеб зарал. Гъибат-бугьтанги гьабун, гьереси-мацӀги гьабун, мацӀалалъунги гьабуге. Бикъа хъабун, кьабун, кӀатӀун, квералъунги гьабуге. Мадугьалихъги гьабуге. Цинги хӀалтӀуда-цӀалудаги гьабуге, сапаралда рокъоги гьабуге. Гьабуге чиясе зарал. Порчабиги гьаруге. Цинги хермахалги кьоге. Те Аллагьасул гъазаб жалго. Цинги досие кьураб жо дуе кьезе кӀоларо, яги кьунани лъугӀулеб букӀун гуро дуе Аллагьас кьечӀеб. Дуе кьезе лъикӀаб гьечӀого букӀиналъ кьечӀо Аллагьас. Ла дарара ва ла дирара. Я нилъее гьабуге зарал, я чиде гьабулезарал, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьединлъидал, диналъул вацал, нилъ Аллагьасе гӀур, гьале дун къаси нуж нугӀзаруго, дун сабаблъун мунагьалъукье кколевщинав чиясдаса Аллагьас гьав тӀаса лъугьараб бацӀцӀад. Нужги лъугьа. Цинги